adik nangko atik lah lo lapen aprangsi nilitum silanan sarkul komite hinpen press media akorti dampan doe pandani dum hinpen kardom ajiriglo lapen pini litum silanan sarkul komite isuation hinpen press media dan press conference ke donangko atik lan lo kedam tang tarik ko nanaket or Karbinglong Sorkari Gangbra Association Central Committee Executive Committee along je parai ponlo je non tu Karbinglong long Sorkari Gangbra tum ki claim ponang jaka mangdeng he hadak chingbai chingsai ponlo lape hadak je parai ponlo Central Committee pen lasi nilitum Karbinglong Thomas Council along lapen sorkar along a department din along lapen kaprek asayang ding long tame sorkari gangbra dum sorkar apan chirap dun bomlo kedamtang corona hut COVID-19 huta chirap dun lo lapen centrally sponsored amokha pan nilitum chirap dun lo lapen rong group arlo sorkari gangbra jurisdiction area teng ben kaprek death certificate birth certificate akijum pen sorkari gangbra tum mithang pet pen togun lo lapen sorkar pen sorkari gangbra tum ha ki claim dunang je asayang dengan sorkari gangbra tum chirap dun bomlo Karbinglong Thomas Council along lasipini nilitum Central Committee pen nilitum phan press media long lapen dirta pachitak nangi pu nilitum phan kaping phat ateng se ko pini nilitum sinan circle long puthot chehang tu se amoya tin pen along ri kaprek area pen da Sorkari Gangbra tunda penangan nang che tongmulo duar bagure moja pen langmili moja pen lapen is amoja pen lapen rema naga amoja pen lapen borbothar amoja nitum dak silang pet pen sipini nilitum lapang so press meet a conference nitum minila akanan so la theke lanlo kedam tan haro press kebra prosirke 1890 British sarkar arni hut se Sorkari Gangbra tonghan Assam sarkar pen 1890 appointment people lo Sorkari Gangbra akam asang deng ka claim bonje phan lapen la som thot si ke chengsi Sorkari Gangbra phan appointment ki picheng la ke karlitan nere tum ka ching honne sarthe rongki phan haro pres kebra ke thomaninkan Gulagara district ahin bensi alang liphan labangso Sorkari Gangbra kam khajuna kirung along lapen rong group arlo kam asayang dengan kecira pacitu dunia phan alang liphan appointment ipon la lapen British Sarkar arni ahut penako Sorkari Gangbra phan labangso ek aron bipon lo Ladakh kita pun kelahalo the British passed an act called the Assam Frontier Administration of Justice Regulation Act 1945 thalabangso hot Sorkari Gangbra donghan labangso ron a act di titikanglo lapen labangso a act aron ditikang pensi piniani rong group cari calong aphan rong group kemeja aphan ligbor kace kapana aja aphan la kado kabe abisa kindara long kame piniani dome Sorkari Gangbra tum sirap dum bomlo la claim dum bomlo lasi kaprek rong group long kisung asai ang dengan da Sorkari Gangbra tum sirap
dumbong lo bungchet tuli mutana lapen independent longbe rathi Assam asarkar pen puthot aron jokon tulo lage haru presir ke rapikera pho labangso ek ako papas pon tulo de the Assam Frontier Administration of Justice Regulation Act 1954 haru presir kebra phokera planning kan labangso ek sorkari gangbra domhan pinchong bilo egaron lasi 1954 lapena phi ako lasonthosya ek ako puthot bonai pon pinchong pon thulo farokre sirkebra trokebra ini lapen farokre sirkebra trok sikebra ini hala sota ek bonai pon lo lapen chapter 2 section 42a labangso klardak pen haladak jong pipon do sorkari gambra donghan lapen sorkari gambra donghan non kar long long traditional village council lapen village court along labangso are recognize ke hala so ke gambra pulo la plote recognize ke sorkari gambra donghan se recognize lo lapen mojudar donghan recognize lo lasi traditional village council lapen village court along sorkari gambra dongda ada anghoi ke dang nangje aron dok ima hala bangso ahut a ek pharo kresir kebra pikebra trokebra ini lapen pharo kresir kebra trokebra ini long a ek nangjong pi dak lo lasi ini neletom sorkar long aphan kachuning rike lalo kibang ilangarni karbinglong thomas council long traditional village council lapen village kurolong sorkari gambra tophanda adimaklong kepek ponjaphan neletom karbinglong thomas council itum kaching honai lapening kachithi nai aman kethe nai Sir Dr. Tuliram Ronghang Phanta nilitum silunan sarko hoi hinten tuding ripono nilitum phantane labang sodim aklong along nilitum phanta kipek ponje phan lape nilitum sorkari gangra tum ladak JB tum phans rong asara tum phang gangra tum phani tum kiber ba tum ladak nilitung ko beneki pudamni funding hanghe kebang kedam ta por pusar pisarang thun dan me litung klem rapelo chirap rapelo lasi kebang ilangani tame itum rong asar domben rong agamra domben wa sorkari gamra domben kachira pachitu kachinghon bange sorkari gamra dota pinier ni lapen pinian ta dulang lapen klem pon rapel je pasi nilitung maning hang lo lapen non kebang di Karbin long dan pialong aron bari mutum menai karbi hong hariatum di purong so pialong kapiman ponjadin halabang suami pialong sitame nilitum seminan sarkul angkang piluan lapena mojatin asor kari gambura lapena dak kapre rakhe atumas tame kibangji Arko aciklo di purong supilong ke teman ponji karbiang long aron barim atum karbi honghari atum ame long teme nilitum tegan ben nalitum pancirap citu dunyi pusipini nitum sorkari gambra silunan sarkolo hein dan karai ponlo lapenitum ning klarsapen labangso ame long teme nitum kecirap citu ponji